Że ślōnskigo wieszcza tych cynomarzy sam gŏdki umieszcza. Co byście mogli na placu dōma używać słōw z tyj ziymi łōna. Pamiyntej na życi, siadŏsz niy dupie, bajtlowi do gymby wkłŏdŏ sie nupel. Niy patrzysz do tyłu, ino do zadku, ôpa powiedzieć mogesz ô dziadku. Jedzie sie banōm, a niy tramwajym, niy ma, że świynto, ino je fajer. My niy ryczymy, my robiymy larmo, zamiast powiedzieć dworzec, my gŏdōmy banhof. Rynce trzimōm w kapsach, a niy w kieszyniach. Dziyń dobry, witōm piyknie wszyskich. Nojbardzij tych bajtlōw, bo ôni sōm wszyjski nojważniyjsi. Bo bez nich to Ślōnzoki wyginōm. No sam karlusy. Słuchejcie, poniedziałek jest co? Dzień bajtla. Po ślōnsku je bajtel. To jest dziecko. A my dzisiej tu robimy Dzień Bajtla po ślōnsku. Co tu pisze? Niy klaja, to takigo czegoś niy ma. Klajd. Co to je klajd? Sukienka. No, to take frele baby majōm klajdy, idōm na fajer, wiesz, momynt, momynt, momynt. Przełazisz do drugij rundy, bieresz bōmbōna, przełazisz na bok. Do drugij, tam stajesz raj i jesteś już w nastympnyj rundzie. Co tu mosz? Taszyntuch. Do nosa, to by ci taki taszyntuch przidoł, bo je tak ufifrano pod sōm rand, ale dobrze śmierdziała. Teroz już gŏdōmy po ślōnsku, kożdy bierze po jednym cetle, biercie po cetlu, tu, biercie po jednym cetlu, fto co wiy, co to znaczy, biercie no sam, ale no momynt, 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 jedna tam pōmŏgŏ, no, ty, jedno, Julia, Sandra, ty, tam, bieresz, bieresz. Ja, poczekejcie, tu niych ciōngnōm, a tu do mie, no. Ciōngniesz, tam. Gis chuligan, gis chuligan. Gis chuligan, mosz recht, przełazisz do trzecij rundy, bieresz bōmbōna, idziesz na bok. Cicho, słuchejcie. Przajaliście ślōnski gŏdce? Ja? Ale głośno. Ja! Gŏdōmy po ślōnsku? Ja! I teroz mōmy trzeciōm, finałowōm runda. Majster ślōnskij gŏdki, to znaczy taki ober, kery poradzi fest gŏdać, tak jak może jutro, abo coś takigo. Dobra, ciōngnymy, zgadujymy, bierymy. Wszyscy bierōm losy. Jeruna. Co to je elwer? Elwer. Niy rōb. To. A ty bydziesz elwerym czy niy? Wata cukrowa. Niy wiym, no lepij, żebyś niy bōł elwerym, no ale dobra, bier pierwszy. Co tu mosz? Krisbaum. Krisbaum. Krisbaum, ja. Mosz recht, dajesz gyszynk, dajesz ilo. Ty co mosz? No to przeczytej mi. Bisztyk, co to je bisztyk? Sztućce, ja. Sztućce, ja, bisztyk, to sōm sztućce, richtig. Dej gyszynk. Puśćcie frelki małe, na bōmbōna, na wata, mocie tutaj i bydymy zaroz budować fligry żōłto-modre, kere bydōm lotać najdalej, najdużyj, najwyżyj, bydōm mieć gyszynki ôdy mie. Pokŏż, jak lotŏ, pokŏż, pokŏż tyn fliger, no. I no, ty mosz, Herman, Herman, jŏ ci no coś gŏdōm, ty mosz zakaz kryklaniŏ na tych fligrach, tutaj. Jak do dōm przidziesz, możesz sie pokrykać, co chcesz. Ty już bez trzymy. Trzi, sztyry, dawaj te fligry! Te, te, zaś tym, chodźcie, chodźcie, kożdy mŏ. Niy rozłazić mi sie, bo jŏ tu mōm zaroz jeszcze jedyn szpil do wŏs. Ja, wierno sam. Jeszcze na koło. Mocie koło? Koło mocie, na pewno kożdy mŏ koło. Słuchejcie, dawać mi krzyżōwka teroz. Słuchejcie, niy idymy, nikaj niy idymy, niy idymy, nikaj niy idymy, nikaj niy idymy. Słuchejcie, słuchejcie, teroz mōmy krzyżōwka po ślōnsku. Halt das. Słuchejcie. Fakt, że tu wszyjske małe bajtle sōm, ale rodzice wōm pōmogōm. A teroz dlŏ wszyjskich uczestnikōw, chopie, pobiłonie na plastikowe flaszki. Fto jeszcze niy mŏ plastikowyj flaszki? Bier plastikowŏ flaszka. Herman, pokŏż, ftoś wygroł. Bier do koła, na koło, do taszy, na rajza. Także wszystkim pięknie dziękuję za organizację tego Dnia Bajtla i myślę, że to jest najlepsze, że na Śląsku jest najdłuższy w Polsce Dzień Dziecka. Dzisiaj od soboty aż do poniedziałku. Tak, Marek to powiedzioł. Dzisiej mōmy Dziyń Bajtla i taki dugi. Jŏ nawet ci, Marek, powiym, że już ôd piōntku zaczli. A bydōm aż do poniedziałku, do sztyry dni bydymy fajerować z tymi bajtlami.